väga hästi, 1-1 algus on palju tõotav. 2-2. Eks kõigil on tegelikult eesmärgiks visata vähemalt 3, siis nad on täpselt sama kaugel kui on Eesti korvpalliliidu president. Siis on juba põhimõtteliselt võib linnukes ära teha. No siit tuleb nüüd praeguse hetkel Raido Roosile vastane. 3-3 on juba sees, Raido Roos viskas 5-5. Ai! Ja siit tuli nüüd väikene viga sisse, eks need närvid hakkavad siin pingelises mängus ka lõpuks mängu otsustama. Aga 5-4, Tarmo, ole hea, see on küll nüüd koti vääriline, sealt selle spordikoti vääriline, see oli väga hea tulemus, 5-4. Nii, ome veel julgeid.